Miks on nii, et oma emakeele saame selgeks ilma suurema vaevata, samas kui teisi keeli õpime aastaid, vahel rohkem, vahel vähem tulemuslikult? Vastab Tallinna Ülikooli Eesti keele kui teise keele didaktika lektor Kristiina Bernhardt. Teise keele omandamine suurema koolilapsena või lausa täiskasvanuna on pisut teistsugune. Me kuuleme seda keelt vähem ja tihti ainult kunstlikus keskkonnas, näiteks keeletunnis. Samuti on rääkimisvõimalusi mõnevõrra vähem. Õnneks on olemas igasuguseid nippe, mis muudavad keele õppimise tõhusamaks. Esiteks ümbritse ennast õpitava keelega. Loe uudiseid, kuula raadiot, muusikat ja vaata filme. Loe läbi kõik sildid, mida tänaval juhtud nägema. Otsi tekstidest tuttavaid sõnu. Kõigest ei peagi kohe aru saama. Tasapisi hakkab ühtlasest sõnamulinast või tekstist kooruma tuttavaid sõnu. Samuti võid proovida näiteks ühistranspordis selle keele kõnelejaid kuulata. Teiseks, otsi võimalusi rääkida. Hea, kui leiad endale keelesõbra, aga võid rääkida ka ise endaga. Näiteks, kommenteeri enda igapäevaseid tegevusi, tee plaane või pea päevikud selles õpitavas keeles. Teist keelt õppides tuleb mugavustsoonist välja tulla. Kasuta seda, mida juba oskad, ja lisa tasapisi uusi sõnu ja fraase. Kogu sinu keha, kõrvad, pea, suu ja keel peavad hakkama tegema asju, mida nad varem teinud ei ole. Iga uus keel, mille ära õpid, avab uue maailma. Edu!